Maluhod po sa pagpamibi kan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, ipating kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman. Sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagimarhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob-an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Pamibi sa Obeleo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon ni sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kay ng komunidad din pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asing gibuha kami mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaito, ngunyan, asin sagod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos sa pagmisyon. Palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade, para sa banwaan mo. Huli kay Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Isabay po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kagada ni Mrs. Gemma Alcantara Lieva and family, Roberto Abordo and family, Pinilios family, for the wedding anniversary of Marivic and Chodoro Loterte, sa kahagada ni Marivic Micalier. Pasasalamat kan Cabanya family, siring man para sa wedding anniversary, sa kahagada ni Mr. and Mrs. Domingo and Jocelyn Toledo. A special na intention for good health, sa kahagada ni Vic. A special na intention for good weather, for safe travel of Jose, Cynthia and Miko, sa kahagada ni Jose Pinilios and family. Ipamibi man niya ito ang kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Pope Francis, sa kalag ni Bishop Nestor, sa kalag ni Laudate, sa kalag ni Charlemagne Joseph, sa kahagada ni Carlo Magno M. Diaz and family, sa kalag ni Carlos Sinadetian Zone and children, sa kalag ni Gloria and Maria Beatriz, sa kagadan kan Murillo and Berango family, sa kalag ni Yumeriano Canacendi family, sa kalag ni Josefina and Ismael, Jo Marie, All Souls, sa kagadan kan Banyadera and Vergara family, sa kalag ni Emilio kan Vergara family, para sa gabos sa kalag, sa kagadan ni Antonio Riaso, sa kalag ni Domingo, sa kagadan ni Mading, para sa gabos sa kalag, sa kagadan ni Mr. Mario Basel Lieva and family, para sa gabos sa kalag ni Gloria, Jose Senior and Lourdes, sa kagadan ni Marivic Micalier, para sa gabos sa kalag kan Cabanya family, sa kalag ni Emma kan Dizon family,
sa kalag ni Verna and Godfrey, kan Belleza family, para sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Hermie Abarientos. Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang ika-18 Domingo sa ordinaryong panahon. Nahiling kan mga disipulos kung guraano kaharani sa Jesus Ama, kan mahiling ninda na siya namibibi. Kung kaya sinda nagdulok sa iya asin naghagad na tukduan na mamibi sa Diyos. Sa iyang mga parabola, itinukdo na Jesus ang pagpamibi sa Diyos, dapat maginsiring sa paghagad din tabang sa ugos na katuod sa matangang banggi o paghagad kan kakanon kan sadit na aki sa iyang ama. Nagsasarig na itatao kan Diyos ang satong mga kaipuhan. Hagadon ta kay Jesus sa tabang kan Espiritu Santo, nalugod kita magin ugos sa Diyos, asin da kita masupog na magraning, asin maghagad nin tabang. Magkusog lugod ang satong buot, nadadangugon kan Diyos ang satong mga pamibi, susog sa iyang kadunungan. Banwaan ni Diyos ang satuyapon selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Ricardo Barquez Jr. Matindog na po ang gabos, asin sarabay kitang mag-awit sa pagpuon. Sa ngaran kanama kanaki asan Espiritu Santo, Amen. ang grasya asin ang katuninongan nagikan sa Dios na sa tuyang Ama asin kay Jesucristo ang kagwarangnan ta mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang nga kitang maging maninigo sa pagdulot kan mga banal na misteryo, ako untaan sa tong mga kasaalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ka Santa Maria, Danay na Birhen,
sa gabos na angeles, asin santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamibi sa kagwarangan ng Diyos. Maharak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pagkapatawadan sa to mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pangurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa dagang katuninongan, sa mga taong marahayan buo. Inoong amika, rinungyang miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika, ulikan dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos sa ating langit doon, Diyos sa mga kagagawa, kagurang na kitutong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, hakika naman. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginaman, kahirapin kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan ginaman, akuan sa mo pagkimahirap. Ikaw na nagtutupaw sa to ka naman, kahirapin kami. Dahil kasalan, banal, ikasalan, kagurangan, ikasalan, urot, kalangkang. Yesu Kristo, kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo. Kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal. Padakulaan sa mo ang sa imong pagkaherak, nganing huli tay ka ang nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas gamiton ming gayo, ngunyan, nganing ang mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan. Huli kay Yesu Kristo, ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kad Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Si Abraham nagpamibi sa Diyos, na ilikay ang Sodoma sa makuring padusa, as hindi nangog siya ng Diyos. Siya ang anino ni Jesucristo, ang satuyang tagapagpamibi sa Ama, na ilikay kita sa daing sagkod na padusa, huli sa satong mga kasalan.
Hinanyugon niya to anenot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Kaitong mga panahon, tinaramanin kagurangnan si Abraham. Dakol nang marahay ang sumbong laban sa Sodoma sa Kagomora. Asin grabe na ang kasalan ninda. Kaipuhan magduman ako, tanganing maaraman ko kung totoo o bako ang mga sumbong na nadangog ko. Da nga naghali ang mga lalaki, asin naglakaw, pasiring sa Sodoma. Alagad, nawalat ang kagurangnan sa kaibahan ni Abraham. Nagrani si Abraham sa kagurangnan, asin naghapot. Ipapadagos mo mananggad ang pagtunaw sa mga matanos, kaiba kan mga maraot. Halimbawa, igwanin 50 matanos sa lagukan syudad. Tutunawon mo pa daw iyan. Dai mo daw papatawadon ang syudad, tanganing ikaligtas ang 50. Aram kong dai mo gagadanon ang matanos, kaiba kan maraot. Dai mo gigibuhon iyan. Kung gibuhon mo iyan, madadamay ang mga matanos sa pagpadusa kan mga maraot. Imposibleng gibuhon mo iyan. Matanos ang hukom kang bilog na kinaban. Kung makako ako ng 50 matanos na tao sa Sodoma, papatawadon ko ang syudad huli sa sainda, ang simbag nin kagurangnan. Nagpadago si Abraham, patawada ako kagurangnan, tanangahas akong makiulay sa imo. Ako nasaro sa ng tao, asin mayo nin diretso na magsabi nin anuman. Halimbawa, 45 sa nang matanos an idtoon. Tutunawon mo pa daw ang bilog na syudad, huli takulang nin 5. Nagsimbag ang kagurangnan. Daiko tutunawon ang syudad, minsan 45 sana an matanos na tawo duman. Nagpadagos pa si Abraham. Kung igwasan ang 40, huli sa 40, daiko tutunawon ang syudad, ang simbag ng kagurangnan. Daika man lugod maanggot sa ko kagurangnan, huli tamahapot pa ako. Halimbawa, 30 sanaan idtoon, ang hapot ni Abraham. Daiko tutunawon iyan, kung makako ako nin 30, ang simbag din kagurangnan. Nagsabi si Abraham, patawad ako kung ako nangas na magparapakiulay sa imo kagurangnan. Alagad, paano kung 20 sana ang makoa? Nagsimbag ang kagurangnan. Daiku rarauton ang syudad kung makako ako nin 20. Giraray nagpadago si Abraham. Da ikalugod maanggot sa ko kagurangnan. Huli ta inina sanaan sa sabihon ko. Halimbawa, 10 sana nanggad an makoa. Nagsimbag ang kagurangnan. Da ikura rauton ang syudad kun may makoa akong 10. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Pinapasalamatan ta ka kagurangnan, sa bilog kong puso. Sa atubang kan mga Diyos, inaawit ko ang sa imong kaumawan. Minado ko ako sa atubang kan sa imong banal na templo. Asin minaumaw kan sa imong ngaran. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Huli kan danay mong pagkamuot asin kaimbudan. Huli taan sa imong ngaran asin tataramon, ginibo mong halangkaw sa gabos. Kung magagrangay ako sa imo, nagsimbag ka. Huli kan sa imong kusog, pinakusog mo ako. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako.
Huli ta maski ikayaon sa kaitaasan, an mapakumbaba sa imong inaataman. Alagad an mapaabaw-abaw, maski sa harayo sa imong namimidbidan. Maski ako maglakaw sa tahaw ning kasakitan, iniingatan mo ang sakong buhay, linalabanan mo ang mga anggot kong kaiwal. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Asin ilinigtas mo ako, huli kan sa imong kapangyarihan. Uutubonin kagurangnan ang katuyuhan niya para sa ko. Kagurangnan ang sa imong pagkamuot, mayo ning katapusan. Tapuson mo ang trabaho na sa imong pinuunan. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sa paagi kan mga pamibi ni Jesus kan siya nagsakit, asin nagadan sa krus, kita ilinigtas asin naparanis sa Diyos. Saro ining pangapudan, na day kita masupog na magrani sa iya. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kan binunyagan kamo, ilinubong kamo kaiba ni Kristo. Sa bunyag na iyan, binuhay kamo liwat kaiba niya. Huli sa pagtubod nindo sa kapangyarihan ni Dios, na iyo ang nagbuhay liwat ki Kristo. Kaidto, gadan kamo, huli kan sa indong mga kasalan. Asin huli ta mga pagano kamo, na mayo kan katugunan. Alagad, tinawan kamo nin Dios nin bagong buhay, kaiba ni Kristo. Pinatawad kita nin Dios, kan gabustang kasalan. Pinara niya sa listahan ang satong mga utang, sagkod ang mga pagsusundon na kaiba kayan. Hinali ang gabos na iyan, sa paagi kan pagpako kayan sa krus. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Alleluia, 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 alleluia. Ikaw ang kurangan ng dalan ng buhay, ikaw ang katotohanan. Buhay na daig sa koran itatamo, sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Matugang ang pagrokyaw kan marahay na bareta, soso ke San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw namimibi si Jesus sa sarong lugar. Pagkatapos niya, sinabihan siya kan saro kan sa iyang mga disipulo. Kagurangnan, tukdoy man kaming mamibi, araw kay Juan, na nagtukdo sa sayang mga disipulo. Sinabihan sila ni Jesus, kung mamibi ka mo, ini ang sabihon nindo, Ama, sabahon ang ngaran mo. Dumatong lugod ang kahadaan mo. Itaw mo sa muyaan sa mong kakanon sa oral daw. Patawada kami kan sa mong mga kasalanan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkasala sa muyan. Hare kami pabayae na madaog ng sugot. Sinabihan pa niya sinda, halimbawa, sarong matangang banggi, nagduman ka sa imong katuod,
Sa kanagsabi ka sa iya, katuod, pasubli ako nin tulong tinapay. Nagabot kayaan sa kong katuod na nasa pagbaklay, asin mayo akong ipapakakain sa iya. Ini naman ang simbag sa imo, kan katuod mong nasa laog kan harong. Dahil mo ako pagribukan, sarado na ang pintuan, asin nakahigda na kami, kan mga aki ko. Dahil ako makakabangon, nganing tawan ka, kan kaipuhan mo. Sinasabihan ko kamo, maski habo siyang magbangon, nganing tawan ka, kan hinahagad mo. Mabangon na siya, asin matao, bakong huli na magkatuod ka mo, kundi huli sa kapipirit mo. Kaya sinasabihan ko kamo, maghagad kamo, asin tatawan kamo. Maghanap, asin makukua nindo. Tubuktok, asin bubuksan kamo. Huli, tan lambang nagahagad maako. Ang nagahanap, makakakuah. Asin ang nagtutuktok, binubuksan. Si say na ama ang mataon hinhala sa iyang aki, kung sira ang hinahagad kay ni. Ninga po, kung tinapay ang hinahagad. O matao daw nin oyang, kung sugok ang hinahagad. Kung kamo nga ning mga maraot, tataong magtao, nin marahay na mga bagay sa indong mga aki. Adama pa daw nindong langit noon, anday magtao ka ni Espiritu Santo sa mga nagahagad sa iya. Marahay na barata kan sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marahay na daw sa ino matugang. Sa satuyang selebrasyon ngunyan, pinapabidbid sa tuya sa mga pagbasa, ang sarong gawe na mahalagang marhay sa tuyang buhay, na kadakol sa tuya, kumbaga, nagigibo kay ni alagad gayon, dahil ta masyadong naisasabuot, o kaya dahil kita nag-uuswag sa satuyang pag-utog kan gawing ini. Ini ang pagpamibi. Siyerto, labang saro sa tuya na yaon di sa manlain-lain na paagi, nagpapangadji kita. Ari ba sa Indo, gayon, kontento na makapanguros sa pagbangon, pagkaaga, asin bago maghigda, pagkabanggi. Ari ba gayon, labi pa kayo ni, naghihinguwa na magkaigwanin panahonin paghurop-hurop, sa bilog sa laogan maghapon. Bantagan iba, igwanin mga debosyon na ginigibo, mga pagnovena, so mga pag-utubtakan, mga panugata sa manlain-lain na santo, manlain-lain na mga paagi ng pag-utub kan sa tuyang mga panuga. O gayon, iba, na mas namimidbida ng kahalagahan kan pagsimba. Hinihinguan na makapagsimba sa Roaldao. Minibidbid ta enot na ang misa. Iyo ang pinakahalangkaw na gawe nin pagpamigbi. Matugang sa satuya mga pagbasa sa ngunyan, ipinapahayag sa tuya ang bako sanaan kahalagahan kan pagpamibi, kundi kung ano ang mas urog na makakapagtao sa tuya,
nin lalong makahulugan na pagpamibi. Sa ino to pagbasa, nadangog ta sa istorya ni Abraham kung paano siya, kumbaga, nakipaghuron-huron sa mahal na Diyos. Naghahaga din pabor, bako para sa iyang sadiri, bako para sa indang magagom, kundi ani pinapamibi niya itong mga tao duman sa Sodoma asin Gomora na nahulog sa labi-labing pagkakasala. Kaya mantang midbidya so kamugtakan kan syudad kung paano ini nabubuhay sa kasalan. Yaon so sa iyang pagmauwot na kumbaga mailikay sa padusa na nasa isip din mahal na Diyos, bunga kan sa indang pagsuhay o pagtalikod sa iyang mga tugon. Sa pagkamidbid ni Abraham, kan labi-labing pagkakasala kan mga tao, ay nota, sinabi niya sa mahal na Diyos, kung igawa kang makukuha ang 50 matanos, sipunta sana, 50 sanaan hinahagad ni Abraham. Asin, hulikan sa iyang pakihoro sa mahal na Diyos, sabi sa iya, kung may 50 matanos, dahil ko gigibuhon ang iniisip kong padusa sa inda. Nidbid ni Abraham na dahil siya makakakuha ng 50. Kaya liwat naghagad siya kung may 5 na mabawa sa 50, papadusahan mo pa. Huli sa 45, ililikay niya ang bilog na syudad. Asin pababa ng pababa, subilang na ipinapakihoro ni Abraham. Sagot na, sabi niya, kung may 10 na sanang matanos, papadusahan mo pa daw. Asin siniguro siya ni mahal na Diyos, kung may 50 lamang na matanos, ililigtas niya ang bilog na syudad. Alagad aram ni Abraham na talagang sobra sa pagkakasala ang mga tao. Asin, aram niyang dahil siya makakukuha, minsan 10 lamang. Sa istorya ini mga tugang, ipinapahilin sa tuya na ang pagpamibi ay not sarong padagos na pakipag-ulay-ulay sa mahal na Diyos. Pakimaherak sa iya, bako sa na para sa sadiri, kundi lalo na para sa iba. Kadakol na beses, totoo nagpapamibi kita. Alagad, permihing ani pinapabibi ta sa tuyang sadiri, sa tuyang kaipuhan, sa tuyang katrangkiluhan, sa tuyang kaginawahan, na ilikay kita sa mga problema, sa mga kasakitan. Perming sadiri ta. Asin kung magkaligni sa istorya, sa enot na pagbasa, pinapamidbid sa tuya, namantang kay puwantang ipamibian sa tuyang sadiri. Alagad, urog na kinakaipuhan na sa tuyang mapagpamibi, idinudulok ta sa mahal na Diyos, bako sa na kita, kundi lalo na ang iba. Sa ikaduang pagbasa, tinutungduan kita na kung magandai kita ni dahilan na mag-alang-alang na dumulok sa mahal na Diyos. Tahuli sa pag-ako takan sakramento nin pagbunyag, ano man nakaulangan ta sa tuyang mga kasalan, mga maraot na mga gibuta, pinapahiling sa tuya na inigabos, kumbaga pinara na ni mahal na Diyos, huli kan sakripisyo na inako kan sa iyang aking sa Jesus,
para sa satuya. Kaya totoo na hulog kita sa pagkakasala. Alagad, huli kay Hesus Kristo, yaon pirmi ang pagpatawad. Kaya na kita ni dahilan na mag-alangan, na magdulok sa iya. Asin pinapahiling sa tuya, na parte kan sa tuyang pagpamibi, iyo ang sa tuyang pagiging mapagpakumbaba. Tataong magbidbid kan sa tuyang kadaihan, kan sa tuyang makaluyahan. Na precisamente, huli ta kita maluya, kaya kita angay sa na magrani sa mahal na Diyos. Angay sa na maghagad kan sa iyang tabang. Takon kita dai tataong magpakumbaba, kung kita mapagpabaw-abaw, syerto, dai kita din kakayahan na magdulok sa mahal na Diyos. Tapos may gilingon ta na dai magigibo ang Diyos sa tuya. Siring man na, alibawa, kung sa satuyang kapwa, kung kita mapagpalangkaw kan sa tuyang sadiri, masusupong kitang maghagad ng tabang sa iba. Ulita, ipinapamidbita na kaya ta ang gabus. Dahil kitang pangangaipo sa kapwa. Halagad mga tugang, gura man kita kakusog, gura man kita kadunong, gura man kita kayaman, gura man ka kusugan ng influensya ta sa kinaban. Perming igwa kita nin pangangaipo. Igwa kita nin kakulangan. Kaya sabi baga ni San Pablo, dahil ni si Seman makakapagsabi na dahil siya nin kaipuhan sa iyang kapwa. Siri man na dahil ni si Seman na makakapagsabi na siya tunay na makapangyarihan o tunay na daing-daing hulita yaon permi igwanin mga tawong magmamalasakit. Bantang sa Ebanghelyo, sa liwat, ipinapamibig sa tuya, paano kita magpamibig? So mga disipulos na Jesus, bilang mga Hudiyo, syerto, inuutob nila sa idang mga kaugalian. Minapamibi, nagkapirang beses sa maghapon. Pun pagkamata, sagkod bago magturo. Alagad, kan sila nagsusunod na kay Jesus, nahiling ni Dan sa indang maestro. May mga panahon, minasiblag sa inda. Asin, nahiling ninda kung paano siya nagtutuninong, paano siya, kumbaga, nagpapamibi, asin, ang pamibi kan sa idang maestro, kumbaga, nag-apod kan sa idang atensyon. Sa idang eksperyensya, na ririparo ninda, na iba ang bunga kan pagtuninong kan sa idang maestro. Asin, duwas sa sainda, dating mga disipulo ni Juan Bautista, na si Juan, mantang sa Roma na Hudiyo, alagad tinukduan ng duwang ini, nin pagpamibi, na lain sa dating kaugalian ninda. Kaya, dinulok si Jesus, kansaro kan sa iyang mga disipulo, tukduiman kaming magpamibi. Asin anong isinibag ni Jesus, tinukduan sinda. Naan pagpamibi, day kinakaipuhanin kadakol ng mga tataramon. Day kinakaipuhanin halawig na panahon. Kundi panahon na talagang itinatao ang bilog na atensyon sa mahal na Diyos. Na enot, sabi ni Jesus, enot,
midbidunindo ang Diyos bilang sa indong Ama. Asin sa pagtukdo ni Jesus sa iyang mga disipulos o sa satuya ng mga disipulos niya sa ngunya na panahon na apudunan sa iyang Ama na satuyang Ama. Sarong paagi din pagtukdo sa tuya na kinakaipuhan ta na igwa kita din tunay na relasyon intima sa Ama. Takunan sa tuyang pagkamit bin sa Diyos, talagang bilang sarong Ama, aram ta na an Ama, danay na nagdadangog sa iyang aki. An Ama, danay na nagmamalasakit. Kaya enot na enot, tatao kitang magbibig na ang Diyos sa tuyang Ama. Ama na makapangyarihan. Ama na sabi nga niya, nasa langit. Nakakamidbid kan sa tuyang mga pangangaipo. Kaya na ito kinakaipuhan na isa-isay ang mga bagay-bagay na minamauta. Kundi kung kita may pagtiwala sa iya, siyerto yaon man ang sa tuyang pagsarig na ang mga kinakaipuhan ta sa iyang sisimbagon. Sisimbagon, bako susog sa paagi na linalauman ta. Kundi may mga beses na ang simbang niya gayud lain sa paaging hinahagad ta, alagad sinisimbang niya kita sa paagi na mas urog na angay para sa tuya. Sa paagi na mas urog na masisimbagan ang tunay na kamugtakan ta. Kaya may mga beses, yaon na sa tuyang pagreklamo, namimimi ako, alagad day kung man nakakamtan, so hinahagad ko. Tatibad so hinahagad mo o hinahagad ta, sa paghiling nin mahal na Diyos, day magdadaranin tunay na karahayan. Siring mga kung anpirming pamibita, tawan kita nin yaman, tawan kita nin kapangyarihan. Asin, kung uutubunin mahal na Diyos ang siring na kahagadan, timaan, magdarain sa tuya sa pagiging mapagpaabaw-abaw, maging mapang-api sa satuyang mga tugang. Alagad, dahil man kayo kita pinapagyaman, alagad, dahil man kita natitikapon ng ganda. Yaon permi, ang kasimbagan sa lambang katikapuhan ta. Hagado ta ang tabang na mahal na Diyos. Nalugod, urong kitang magtalubo sa satuyang mga gawi din pagpamibig. Makanood kitang magtagamanin panahon sa araw-aldaw sa pagpamibig. Ini agado tang balao. Bilog at pagsarig sa pagkamarahayon ng mahal na Diyos, sa tuyang ipagrokyaw ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos. Amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos sa nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurang na sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo kay Virhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan.
an sa iyang kadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ni pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagbidbid na ang Diyos sa tuyang Ama na mapangataman, ipahayag ta sa iya ang sa tuyang mga pangangaipo. Ang simbagta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, danay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagdatong kan kahadean kan Diyos, ang kahadean in pagkamuot, katanosan, asing katuninongan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing dawa sa tahaw ning kasakitan, magpadagos kitang mamibi as iday nanggad magpadaog sa mga sugot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing mapasatuya ang kakano na kaipuhan sa arual daw, asin ang kadakulaan in puso na magpatawad kan sa tuyang mga kaiwan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga naghehelang, tabangan kan kagurangnan sa pagpaasan kan krus, nin sa ingdang kailangan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga gadan makamansay sa lawog kan kagurangnan, sa iyang harong sa paraiso, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamilya. Iduluta sa diritang kahagadaan. Ama, salamat sa danay mong pangataman asin sa pagdangog kan sa among mga pangangaipo. Antabay kami sa oral daw, nganing padagos kaming maglakaw sa dalang kan sa imong Aki, si Kristo sa moong kagurangnan. Amen. Dinudulot niya mo, anarakasin ang tinapay, nganing maging kakanon, din buhay na mayong ka sa Quran. Idinudulot niya mo sa buyang dukhang pagkabuhay, galing simong warasan, kan kaginhawaan ni Espiritu. Akon mong kagurangnan, ang samuyang dulot kunyan, nandagan samuyang pagkaon, sasaimo asin sa kapwa. Mamibi ka mamatugang tangana sa ko asin sa inungatang. Maako malugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asing kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami ako ang mga atang na dulot mi hali sa imong pagkamatinao. Tanganingan mga urog kabanal na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya. Magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa moong kagurangnan. Amen.
Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin misan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan dahil kasagkoran. So sa imo kami nabubuhay, nagihiro asin uya, hindi mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamate kami araw-aldaw kan mga bunga, kan sa imong kabuotan, kundi may mga panuga na ngani kami, kan buhay na dahil kasagkoran. Taigwa kan mga tinagbakan espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadahan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na dahil katapusan. Kaya kay bakan mga anghel asin santos, maugma kaming nag-uumaw. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga po. Ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Panagalan binaligdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabod din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpabaya sa pasyon, nagkuhan ni tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin itinao sa sayang madisipulos na nasabi. Magako kamagabos asin magkakain kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhan niya manin kali sa singeraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang madisipulos na nasabi. Magako kamagabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibonin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagot na ikaw magano. kaya kami na nagrurumdom kasayang pagkaganda sin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan.
Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma ka gulang nana sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay ba, kan sa mong Santo Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siriman gadumduma sa imong pagkaherakan sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, nganing kay ba ni Santa Maria Birhen ay na kan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na dahing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na togo, nasin pinatuon kan Diyos no, na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katuninongan, nganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay, nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos ng kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Yesu Kristong kagurang nani ka nagsabi sa imo mga apostoles, katininongan winawalat ko sa indo, sa kong katininongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingan sa mga makasalahan, kundi pagtubod ka sa imo simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatunidong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Han katuninongan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Matugang magpatinarohan kita nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan ng kinaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan ng kinaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, dawi kami ning katolinohan. Matugang uya sa Yesu Kristo, siya ang kordero kan Diyos, siya ang nagpapara kan mga kasalang kang kinabaan. Paladang kita na inaapod sa pamanggi kay ng kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Sa puso nagpapasalamat, ang sa puso nagumam, ipag-usipan simong kagayonan, isasaysay malaog ni kagurangnan. Kay nataka sa kaugmahan, sabay kita naramnamon sa
mamibi kita. Kagwarang na nakinabag kami kan Diyos no na sakramento, ang danay na pagrumdom, kan pasyon, kan sa imong aki. Wala sa namimibi kami, nganing ining atang nasyaman sa na anagibo sa mo, tagtao sa mo, sa day masabing pagkamuot, magdara sa mong kaligtasan. Siya na nabubuhay as nagahade sa panahon na daing kasangkoran. Amen. Matugaw po. Magkakaigwa po kita nin ikadawang kolekta para sa Field Mission Sunday Asintada. An Archangel's Voices Choir naghahanap manin mga bagong miyembro. Sinda nagsiserbi kada Domingong alas 3:30 nin hapon. Sa mga interesado po, mag-message na lang po sa Facebook page kan Archangel's Voices o kontakon ang sa idang sekretary na si Claire Jude Danao sa numero 0963-6586565. Donations, July 20, Casabuena and Agarin Family, 1,000 pesos. July 26, Hali sa Anonymous, 300 pesos. Nagpapaisi at nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Parish Priest. Salamat po. Matinag na kita para sa pagbendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kang magabos ka Diyos na makakamhan, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Ang sa tumisay natang na, magdanay kita sa pagkamot kay Kristo, asin man sa kapwa. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalangin inaban, si Jesus dalon sa mga katawuhan, parayo haraniman, paduman banwaan, siya daron niya tumunyan. Ang tataramon nadadamo, ang tinapay na nabasong, ang burabon din bagong kusong, tanganin sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalangin kinapag, si Jesus daron sa mga katawuhan, parayo araniman, maduman banwaan, siya daron niya tumunyan. Diyos marhay na daw sa inyo kabos.